A mi ni viɛla ŋɔ ni a naai nyam paɣa ni nyee ni ku lihira sahakam zaa n teeriya ti ni daa nyɛ bihi ka be buɣulan fu buɣulan tooni yi shɛli din zaya maa bia so daa kanna ni maa ka bɛ booni o Nana Ashia daa kana buɣulan fu nti a ku lihiri o ka o zaŋ a mini o ʒiɛla ŋmani taba N di pun bɔri a mi gba ka daŋ yibu maa di paai ma ka n daŋ yibu maa. M bɔri ni m na di fiila shɛli ka di nyɛla di kɔŋko n-nyɛ li. A nya a biɛli? A ʒiya. O di n wahala pam o di n wahala ka tima jilima pam di zuɣu n bi diɛmdi o n yuumi kamani n nyɛvuli maa ka yuui kamani salima maa Awuna din lahi pahi dunia yaɣa ŋɔ zuɣu zaa sokam zaa ni o ni yu binshɛɣu m bee o ni nyari binshɛɣu ka o suhu piɛla Dunia yaɣa ŋɔ zuɣu zaa m ma ka n yu m bi diɛmdi o. Ŋuni n-nyɛ mɔmi m bi diɛmdi mɔmi. N di bi zaɣisi dunia yaɣa ŋɔ zuɣu bɛ ti yɛn nya kaman bia ŋun nyɛ kpaliŋkpaa ka di nyɛla mɔmi n-nyɛ lala bia maa. Zuŋ m-bɔri ni a sɔŋ ma ka ti lihi o viɛnyɛliŋga. N-je binshɛɣu din damd o. Zuɣu m-bom ni a yuui m bee a gbib o kaman a galli maa, ka gbib o kaman a diɣi, ka gbib o kaman a ni gbibi jiŋa anu shɛm. M mini a zaa nyɛla musulinima, ka ti dihi tabili kaman jiŋa anu binshɛɣu m-biɛhi paai li. To m-bom ni a gbibi ma o mi kaman jiŋa anu. Bom ni a gbibi ma m ma n-ku bala m bi bɔri binshɛɣu din damdi o. Fayana, a wumya? A wumya? Teemi ni a daa yɛli ma ni n suhupiɛlli nyɛla a suhupiɛlli, di zuɣu ka n yɛli lala. Di zuɣu ka n kum. Baby, baby. Aisha! A ka wula ka kuhiri booni ni a na yɛn bi kpɛna ka ku kuhiri booni so yuli la. Oba. Ŋuni? Ŋun yɛla ka n bɔhira. A bɔhiri ma ŋɔ yaa ka ka a mini o bɛ n-ʒi kpe ka n chaŋ daamira yi ma gba ni kuna man bi nya so duu ŋɔ ni. Ni ku chaŋ tuun maa ni since morning man ku korom hali o pikira yɔɔ chaŋ. N ni ʒi n-yɛli m pɔhimi tuma ka yi ka yi ka koori ni fana out. A ni kuna ka bɛ o din ka a niŋ. Din ka a bɔri ni niŋ, bia n-nyɛ o. Ni ka bɔhiri la, eh, nyini, a ni ŋun bala maa, a ni ŋun ʒi ka m bo o kpe maa, a mi ni a ʒiya ka n koori ka o bi kɔri ma. Ka jom nyɛ ma ni, ka paɣa nyɛ ma ni. O na ʒi niŋ lala, n na ʒi n-koor o ni niŋ o amiliya hali n na ʒi n-koor o buni ka o kpi kpe. The guy is going, o mi bi kpuɣira. O zaŋmi niŋ silence ni. O bi yɛli o ni chɛ shɛli polo. N beni mi, a mini o be kpe ka n yi chaŋ daamira yi ni kuna n gba bi paai so duu maa. Isma, Isma. Isma, Isma, ka ti ko. N niŋ o yuli pam din ni zaŋ yɛtɔɣa shɛli ti a ŋɔ. Ti vihigu puuni wuhiya ni ti paɣaba lahi kuri nyɛvili ni. Ti yila yiŋa tiŋ puuni n-labi yiŋa tiŋkpansi maa ti ti ba lahi na ni ni leei sɔŋ ti ka ti nya nya. Di yi niŋ ka o mi bee ka bɛ nya o ni bi niŋdi luɣ shɛli polo, ka ti nya o puni ka a niŋ. Ka lahi yɛli kulipalinim maa, Dama mɔɣ kara be soli ni, di tooi niŋ ka di nyɛla o chaŋmi ti lu din ni. Di zuɣu ti kpabila kulipalinim maa jaangbee, di yi niŋ ka bɛ chi nuu ni ban pahi soli ka yihi o puni ti ti. To amaa ti zaa lee bi suhila Naawuni ni ti tɛha shɛli ti mali ŋɔ maa, ka di pa yɛlimaŋli, ka di nyɛla o dabiɛm nyɛvili. Dinzuɣu ti na mali shɛli ti zaŋ ti a ŋɔ maa. Assalamu alaikum. Abuka, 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 waka yi, waka yi na ʒe tia. Ba, taɣila ma kpim. O bi kpi o ba. Mama. Matia. Ka n tɛhi a hankali bi tɛha ni so ni tooi yi m-paai yuuni gba ka ti lahi labina a hankali bi tɛha lala binshɛɣu bi niŋ kpi o kuna yɛn kuma mi o yi ma di bakɔi buɣim Mani ka bɛ yɛli m bia bi yina ni o kpi ma kee ni o kpiya wula m-bila m-bɔri ni o mi ki so yɛla li ŋɔ mi. Daddy. Binshɛɣu niŋ a ma. Binshɛɣu niŋ ma. Binshɛɣu niŋ a ma. Yɛlimi ni binshɛɣu niŋ a ma. Yɛlimi ni binshɛɣu niŋ a ma. Binshɛɣu niŋ o, binshɛɣu niŋ o. Anything happen to my wife. Binshɛɣu ku niŋ o. I must look for her. Mommy, I'm a queer. Mommy. Dr. Nasir, ka a kuli bi mi bipuɣiŋga ŋɔ niriba nyɛ ninvuɣ shɛba. Ŋuni mi o niriba? Ka a wum ma maa, a mi o ma maa. A ni ʒi yuli. Tɔ amaa binshɛɣu din gbaai ma dabiɛm nyɛla ni zaŋ o na hospital maa nti milindi o nini yɛn dii nyahi nyahi ʒim maa ka dress o. Dabiɛm di gbaai ma pam domi n di kuli gbaai la yaɣa shɛli ni ka nini maa. Di yɛra, man pun yaa yaari n describe nini maa din lan Ka dabiɛm gbaai ma di saha nyɛ kamani din be shɛm maa, di mali bukaata ni n zaŋ o kpe tiata. Pa ka n kooli n colleague doctor so n yɛl o din niŋ shɛm. Pa ka o gba lee yɛli ma suma suhukpeeni mɔɣu amaa yɛli yini ka o yɛli ma ka di gbaai ma dabiɛm pam. O yɛli ma ni yɛli na ʒi n-nyɛ tia pahila ninsala. To di dabiɛm mali ma yiɣisi ʒini o kpe ka o ti niŋ bo ŋun kani. Wula ka yɛn niŋ? Dr. Nasir, a nya dunia shɛli ti ni beni ŋɔ yaa? Naawuni bi mali so shaawara ka nam ninsala. A baŋ lala? Lala noo ka dabisili kam yi kanna, ka di yi pa naa maa, so bi mi dabisili shɛli din kanna maa din yɛn bahindi shɛm bee din yɛn endi shɛm. Di zuɣu di wuhiri a mi ni yɛl shɛli din paari a maa, Naawuni bɔrimi ni o zaŋ li dahim ma ka kpahim ma a iimaansi ni. A baŋ lala ŋɔ? Di zuɣu Doctor Nasir, ka a zo maa ni pun yɛl a shɛm maa, man gba saɣimi ti ni a tib o. Naawuni gaafara kuli bɔhi. M mi ni kaman di Doctor Nasir, kaman a ni bɔŋɔ tatibu, a ku toogi n-yɛn tibi lala nira bee ka yɛlli ŋ-ŋɔ tatibu paai ninsala ka a ku tooi tibi dilana. M mali a mi ŋmɛri nyɔɣu saha shɛlikam, ka mi ni kaman di a ni tooi niŋ kamkam di zuɣu Naawuni zanimi m mini a zaa nyaaŋa ka chɛ ka a tib bipuɣimbila maa ka bɛ baŋ ni Dɔkta Nasir nyini n-shiri dɔkta n-shiri ku nya a. Di zuɣu Naawuni beni. N suhiri n Duuma Naawuni pam ni o yɛn larigi dakoli kam paɣa, o larigimi o paɣa kaman a tatibo. A tatibo yi be doo ni saha shɛlikam, o yɛn malila suhuʒee ni suhupiɛlli. Naawuni chɛla ti mi. Yaa ku chɛla, di yaa buɣisi ma ni, di yaa ku buɣisi ma. Amaa a mi binshɛɣu? Naɣila a yɛlimi. A nya zuŋɔ, m bɔrimi ni a niŋ binshɛɣu ti ma ka m baŋ ni a shiri yuri ma. Dini n-nyɛ li? N ku bɔrimi ni a ku ʒiya ŋ-ŋɔ maa ka n dɔni a naba zuɣu hal ka biɛɣu ti neegi. Amili hali. Nyin dii wuhiri ni a bɔri ma, nyin niŋmi li a ti ma. Yaa maraba. Okay. Sister, chɛ ti tima kom na ka nyu. N taai kom, ka pa dɔkta yɛn ni n taai kom, amaa ku tooi taai kom. Kom nyubu yaha ka a lan yɛri ni shee a yɛli dɔkta ka o naan yɛli ni a tim ma kom ka nyu. Chɛ ti tima n kom kaman nyu. Koba. O ti mam ni n da kom ti o na, kaman da kom maa dabu, ma ni kana m bi nya o. N tɔŋ na da kom na wula? Wula ka di daa? Yi daa chɛra zani maa. Yi daa chɛra. N na tibira na bi tiba ni a ka a zɔra. Wula ka a muɣisi ma shɛm maa? Chani ma ka n chaŋ chani ni n bi bɔri yɛtɔɣa. N chɛla ka a chaŋ a chɛ. Eh? To chama. N ti a chama. Amaa di yi yom ma n haki ni nyɛ shɛli. Bimbo haki? Ni tiba ma a yoma mi. A yi ku yoma yin chama biɛɣuni kiyama ka n deei la a sani. Dɔkta, ka yɛtɔɣa bilifu ŋɔ nyɛ bimbo ka a fin yɛli zaŋdi chani biɛɣuni kiyama yɛtɔɣa? Bɔ ka m mali biɛɣuni kiyama yɛn yo a? Bo biɛɣuni kiyama a ku tooi yoma sam. N ka binshɛɣu ni n yo a biɛɣuni Ŋɔ kiyama. doli ma na. Doli ma ka ti chana. Garima. Amaa dila shɛli man gba zaa bɔrimi ni n chaŋ tuma ni maa. A mi ya a yaa zaŋ gbaai Program shɛli ka yi lihiri asibaasi di yi di daŋli niŋbu n naan bee n lihili ka naan chaŋ. Na Christmas. Gafara please. Marziya. Yes. Bari na bi. Zuɣu maa di sa bi daŋ kuli na maa di sa chɛ ka n sa chɛ ni n deei n nahim ma ka guli ya biɛɣu ŋun neegi ka n yɛla din beni ka yaa tooi teegi ni dee n daa yɛra bari so yɛltɔɣa ka n yi kpɛrila n daa yɛli ma ni dee n kpaŋ ŋɔ maa n-kana n yuli o daalaafee zuɣu ka dabiɛm daa mali ma ka n daa kuna yim ŋɔ ka n ti mali a ni shaawara ka a daa kpaŋsi ma ka o yuli o zuɣu a teei ma. Lala bari maa bɔŋɔ. Sɔhi maa ka n sa chɛ o mini a tizo ka kpe Ada Walls maa puuni ni n ti nya barinima maa ni be shɛm. Man ti labina ka a ti zo n-gbubi kom ʒiya ka o lahi kani. Di saha nya m-buhi ka o yɛli ma ni o tim o la kom dabu, ka ŋun yi ni o ti da kom maa na ti labina ka bɛ lahi nya. To ka n sa ku va n-yina sɔŋ o n-kari hal n ku ŋmam yina ŋ-ŋɔ ka o gba tuhi ma soli, ka lan va n-lɛbigi ka n sa di tab m-buhi n yɔɣu chani. O sa ku bi bɔri ni o ku wum ti ma hali biɛla gba. Ka n sa yɛl o, Di ŋuna a bɔri ni a chaŋ a chani shee nyin tim ma hachi ni nyɛ shɛm. To ka o sani m-maag o maŋ, ka n zaŋ o kpe nti ʒini vi o. To ni sa vi o n-sa bi yi bɛ nyaaŋa di ni neesim viɛnyɛla. Ka saha sa chaŋ ka n ʒi o domin yi kana di nya nya paɣaba puuni paɣa maa n ku mi ni a dii a gba ni sɔŋ a zini n-kom pahi ti ni tooi nya di ni neesim doma a yi yuli bara ka di bɔri suhudoo pam ka suhudoo biɛhigu pahila alaafee puuni so din nya ni sa ʒi o kuna maa. Imi sa kana ka saha pun kpe n sa bi tooi bohi o yuli. O yuli. A ni dihi tabili ni sɔhi maa ka n gba sa bɔŋ o yuli. Eh? Eh, o yuli Yasmin. Wow! Nice name. Oh, Yasmin. Yasmin. Ka pumpɔŋɔ niŋgbuna be o. Yasmin. A nya a ni paana yili shɛli ŋɔ maa, to a yɛn ka a paana mi. Di lihiri ni kaman dee Luɣ shɛli polo ka a be bee binshɛɣu a ni yi ku be a yiŋa ka ku be shɛm maa, kpiɔŋ ŋɔ bela a biɛhigu. N yidana ni ku nyɛ Dɔkta Nasir shɛm, lala n-niŋ o ka a gba zaa yidana e tɔ a tizɔro m-bala maa. N yidana ni ku nyɛ o shɛm laa ka o nyɛ a tizɔro. Tɔ di zuɣu Ni ku yɛn ti Dɔkta Nasir jilin shɛli, lala jilima maa noo ka n yɛn zaŋ ti a. Di zuɣu man kpaɣi a ma as n yi dan ti zo paɣa. So binshɛɣu kam ka a yi ku bɔra nyin yɛlim ma, n nyɛla ŋun yɛn niŋ li ti a. A wumya? Hmm. Ku kpuɣimi kpɛŋ ŋɔ as kaman yi go n-chaŋ a tizɔro sani ni a ti na vuhi la. So kpɛŋ ŋɔ a kamina a tizɔro sani ni a ti vuhi. Di zuɣu ku feeling free binshɛɣu kam ka a yi bɔra, n nyɛla ŋun yɛn niŋ li ti a baŋ ni a bo. Mabiya, ka bindirigu o na bi di? Ma niŋla bindirigu maa o ka yɛl o yi di ka o yɛn ni shee o sukom naai Dama. ka naan di. Dama, ti si chaŋ ti di bindirigu. Yaasi, kuli n kitchen maa ni, di be kitchen ni, bee n kamina ti maai ti a? Ani tim na. Ka barim viɛli shɛm ŋɔ. Ui. To Naawuni ni ti o alaafee. Naawuni ni chɛ ka o nya alaafee yomyom ka lab o biɛhigu shee. Ka chɛ a ni lihir o maa, amaa o ŋmanila amiliya paɣa. A bi nya o lana. Di so ka o yidan ti lahibali ti paagi o yidana ka o yɛli ni dee a ti lan kpuɣi o mi na ti pahi n zuɣu yɔ. Ka chɛ m mini a ni niŋ amiliya ti daba la nabaya ti na bi dɔɣi gba, ban daa ti bo so na ti pahi n zuɣu. Di zuɣu Naawuni ti o alaafee ka o kul o yidan sani, ka chɛ ŋ-ŋɔ ninsabigi malila o gba zaa yidana. Aa, o biɛhigu viɛla. Nabi, Naawuni gba tim ti zuɣu suŋ ka o nya alaafee ka lab o biɛhigu shee. Yasmin! A na bi ŋmaai? Yasmin, ka ka yina ti fo a ʒiya la? Yasmin, n suɣilo saha ŋɔ di pa tu ni a baŋsi ma a ni nyɛ so domin bɛ gbihiri a zuɣu ka di muɣisi ma hali ka m bi mi ni yɛn niŋ shɛm. So ni be yili ŋɔ maa nyɛ ba gbihira. To a nya a bi gbihiri shɛm. Lala n-nyɛ a ni chaŋ ti zaŋ neen shɛli n-ti ma ŋɔ maa, lala ka di chɛ ka gom bi mali ma ka m be yili ŋɔ maa. Kaman bɔ yɛtɔɣa ka a yɛli ma maa? Ni ni be a yili ŋɔ maa a bi gbihira, to man bi gbihiri gara. Kaman bee a ku ʒiya ŋɔ ka bɛ yihi a nini ŋɔ maa bee ka a ku ʒiya ti kpuɣi diɣi ni a lihi ka di nyɛla so nini ka bɛ zaŋ niŋ a ni deei ni. Wula ka yi ninsal ma yi ku deei binshɛɣu ka zaŋdi li niŋdi shɛba? A daa bi nyari n nini maa? Hal ni daa ku ʒi m-maŋ nyɛli, a ni daa kpuɣi ma, a daa bi nya n nini maa? Yasmin. N ŋɔ n-daa nya n nini maa? Yasmin, wumma, ka daa di zuɣu n-ti ka a taari ma. Ɛɛh, di zuɣu To n-ti ni ka di wahala shɛli n-yula maa, a nini bi tiɣi li. A ka sayo di yɛn shee a ʒiya tahiri ŋɔ a be ka lala. Ma, man de, nyin dee ni bi chaŋ nti ku zaŋ n nini n-labisi na nti kpɛhi m bi niŋ a yɛda dunia ŋɔ hal ni biɛɣu kiyama. Di paya yili ŋɔ ka n fiili ka beni hoo, ka yili ŋɔ kaman fiili ka beni. Ɛhɛn, a mi ni bɔri ya, maa paɣa neen kura ka o fin zaŋ ti ma ka n yi ma, yi labisimiya n liiga ti ma kaman yi yili ŋɔ. Ai, bumbo. A bi niŋ ma yɛda. Ɛɛn, m bi niŋ a yɛda. To a yi baŋ ni a bi niŋ ma yɛda, a mi bɔri ni a yi bee ka lala? Nyin labisimi n daamaana ni nyɛ shɛli n-ti ma, ka chɛ ma. A daamaana, boli n-nyɛ amaana saha shɛli kam ni ka n labisi a daamaana ti a. Nyama, di pala a malila laɣiri n-gari ma, di pala yi so malila laɣiri n-gari ma n yiŋa di viɛli gari n yili ŋɔ. N fomi ka lihira ni n nya a chandi, boli, boli, boli n-nyɛ amaana laɣiri a la ka a yɛn bɔra ka n ku tooi n-taai li. Ka ti yɛri ni amaana. A bɔri ni a baŋ di amaana ni nyɛ shɛli? Ɛɛ, n bɔri ni n baŋ, n bɔri. N bɔri ni a baŋsim a a ni nyɛ ninvuɣ so. A be Bee ka a n baŋ. wuhi ma? N be Shee ka a mi n wuhi ma. N be n wa. So a ti wuhi ma a ni nyɛ so, a bi di. Ka lala ni ku di wahala shɛli ti a maa, n yuli hal ka a ti zaani shɛli ŋɔ. A ka samyoo shɛli din yɛn paai ma sheela a tahirila n zuɣu. Eh? Hali a ni ku nya ni za shɛli ŋɔ, a ku ti ma lala jilima, amaa m paɣa ŋɔ zuɣu a naan yuli o ka ti ma jilima. Ka a sala lan kpe n-nya ma. A ni tahi shɛm maa, hali m paɣa ŋɔ ku tooi yɛli ma a ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli. A paɣa ŋun ku tooi yɛla. A paɣa ni ku tooi yɛla, amaa a paɣa yi o ka o ku tooi yɛla. Man ni tooi yɛla li. Sista ku zahim ma. A ni ku ʒiya ʒi shɛli a ni ʒiya ŋɔ, ka a ti yɛn neei biɛɣu n-kpuɣi diɣi n-kpa a ninni, ka bɛ kpuɣi so nini na nti zaŋ ti a ni deei li. Ka a ku ʒiya m-bi mi so nini yɛla, ka ti yɛn lihi ti ka bɛ kpuɣi so nini ti a ni a ni deei li. Biɛri m-bali ma pam. Biɛri shɛli zaa man ni ti Naawuni zuɣu ni tɔɣisi li tin ya, Naawuni zuɣu a maŋmaŋ a ku deei li. N kpee maa n daa tiri a so mi, n nini daa tiɣimi, di ni chɛ ka bɛ yɛn ni ti paɣiba ti zabirila nyuli bee ka bɛ yɛn bo paɣa pa so zuɣu ka o niŋdi ka o yɛn kpim ma, amaa n daa zaŋ o mi n-leegi n yɛdalana. Biɛyinima n-kul ʒimi, o ti yɛn mi ni m biɛri mɔɣu m-be yili, ka yiɣisi n-kpa n sariga. Ka ti chana ka o ti ŋmaligi mɔɣu ni ka yɛli yo o zaŋ ma chana ŋun yɛn ni o yɛn damgila baanjira ka bi chaŋ ti zani n nyɛla o ma ni yina n ti yɛn nya sista ka bi toma niŋ yili ni ka a gba yɛn ni a zɔrila Naawuni ka kpa ma ka ti kpa so ni zaŋ niŋ ma di nyɛ nyini a deeli bee di nyɛ ŋun dɔɣita o deeli Ka yɛli yɛli ka a ni bi yɛra bɔ zuɣu ka yi jili jɛli ka man nya man yiŋa di jɛli gari yili ŋɔ sista ka yɛn yɛli ka a bɔri ni a yɛli ma bɔ zuɣu ka yɛn ni a paɣaba tahiri a zuɣu ti man yɛn tahili o zuɣu n-labi tahi o zuɣu yɛn tahili o zuɣu zuŋɔ n-labi tahi o zuɣu biɛla ka n na ti taama ni tɔɣisiri zaa Naawuni zuɣu a ni kahi kpɛhi di ni nyɛ nyini di ni nyɛ nyini ka lala bini maa niŋ chia. Yasmin, paɣa n suɣulo a nyɛ dunia shɛli ti ni bɛ ŋɔ n pula yaɣa ayi di mini biɛri maa yi ti kpaai shee a zaŋ anzalisi ka deei li din yɛn chɛ ka di nini viɛla ti kpaai ka a wum nyaɣisim Yasmin a bi wum yili yiindiba ni yɛli a yi yɛn wum vuhim nyaɣisim shee a guumi pɔi ka naan wum di nyaɣisim. Ka di zuɣu a ni yɛli yɛtɔɣa maa di niŋ ma yoli pam. Di zuɣu pahi n suɣulo a wumda, pahi n suɣulo di lan kuhi pahi n suɣulo. Sin ka ti kpe duu, pahi n suɣulo. A yi kuhiri laa maa n gba zaa yɛn kuhi a ni ŋuni yɛn kuhi. O do duu ka daa a nyɛ a ni bɔri yɛtɔɣ shɛŋa maa. N yi nya ya, amaa ka di zaa, domin m baŋ binshɛɣu din muɣis o maa. To amaa o ni yi shɛli na ka m bɔri. To dini mi ka m mi gba zaa ʒi n-yina maa. Ni yili din ka o yina. O yɛli ma mi yaa ni sinii ti ka o yina. Ni Senate ka o yina? Ni Senate yili dini? Ai, o ni buɣisi shɛm maa ni bɛ yiŋ maa ni di ku tamla palli zuɣu ni ka tabili tiles. Tiles? To hali o yɛliya gba ni o yi dan yuli Mister Fatau ni Mister Fatau maa ni o daamiliya paɣa n-nyɛ o. Mister Fatau. N kuhiya pam ni a ni kpɛna n-kari shɛli maa ni a ni kana ti nyahi n-chaŋ tuma maa. Man yi tum m-bɔh a shee ka n na bi tooi kana ka n yɛn tooi kpuɣi ma kom kana kpe ŋɔ. Bɛ mi ni yɛn yɛli shɛm Naawuni zuɣu, ashe ku yi ka kana ka bɛ yɛn lahi paai chaŋ shɛli polo, dini naai maa, a mi binshɛɣu ni to ka o zooi, o nya accident. Sɔla yuma sani ŋɔ mini yi ŋɔ maŋ mia. Because yɛla paɣa maa in particular yɛla gba jira la. N di mi tiri ni o ka nyɛvili puuni n dunia biɛhigu nyɛla chɔɣima ka zaŋ ti ma. Bɛ yɛli doo ni bɛ piila doo sapiri kɔbili maa ni o paɣa maa n-dihi tabili ni ŋun ka sapiri kɔbili ŋɔ ka bɛ daa yi m-malim n-wali jira maa. Naa yɛli shɛm maa, doo n-nya bɛ do yinoyino ka yɛli ni ŋun yɛn paai ka o bi tum zaɣ biɛɣu bee chuuta ti o. Amaa a yɛtɔɣa maa zaa ni din niŋ ma nyaɣisim pam nyɛla kamani a ni bi tooi chɛ ka o yiŋnim baŋ bee a'a a ni bi yɛli yɛtɔɣa maa ti o yiŋnim maa ka tooi gbubi li shɛm ŋɔ. N di yɛn suhi a mi ka a niŋ suɣulo pam, domin yɛl shɛli din paagi a maa ka doo ni tooi yahi lala yɛla maa. Shee ti nyɛla paɣa bee paɣa ni tooi yahi lala yɛla maa polo. I'm ready. Yɛla pam. Ti chim o sani. O ku wum o location ka n chaŋ nimaani. M bɔri sɔŋsim maa. Adam lee maa m-bɔŋɔ. Ɛɛh, ŋuni m-bala. Amiliya, n di yɛn sɔhimi ka a yi ti malila pia. Yɛla yɛtɔɣa maa zaa. Ni di yɛn sɔhi shɛm maa nyɛla Ti yi nya a ka a bi bo m-pahi. Councillor, m bo pahi pahi. Wula ka ninsal yɛn ti a? Wula ka dɔni yɛn yɛli? Bɛ ti ku chani n-zaŋ naŋgban maa niŋ binshɛɣu. Hal ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ gba, space shɛli paɣa maa ni create n suhu ni maa, paɣa so n-lan kani di ni tooi occupy li. Never. Ŋmaya, mi ka a doli dunianim ni yɛn yɛli shɛm. Yuli n-la Naawuni, ka yuli nyɛ maŋmaŋ daalaafee zuɣu. Domi di yi niŋ ka ti nya lala nir maa nti pahi bee ka a bo o pahi, din yɛn sɔŋ ti ka ti tooi yuli m-bo a walijira maa shee. Ni yɛr a shɛm maa nyɛla kaman a mi n daa mi n nya pam ka mi a paɣ maa ni daa be shɛm. Di zuɣu ni yɛr a paɣ so ŋɔ maa nyɛla di niŋ ka ti bo lala paɣ ŋɔ ka o kuna, din yɛn chɛ ka a tɛha shɛŋa a ni tɛhiri maa ka di zaa chɛ mani yɛn bo paɣ maa taabu, domin n daa mi a paɣ maa ni daa be a shɛm. Abaya, and ti mi ni yɛn bo so ŋɔ maa na n-deei tabili ni o yi kuna, o ni tooi ti a suhudoo ka chɛ ka a yi lala tɛha yoya bee tɛha biɛribiɛri din kanna a suhu ŋɔ maa, ka di leei sɔŋsi ka ti tooi bo a walijira maa shee. Francis, ni tɛha yɛtɔɣa maa zuɣu ka n sa. Tɔ n-nya ni ti a sa. Tɔ amaa saha shɛli kam n yɛn bela yi ni. A wumya, din yɛn chɛ ka ti nya lala suhudoo ŋɔ ni suhu soli. A yi dali maa kani. Mama di di nyɛ ŋun tariga mi di so. Ti ni daa chaŋ mɔɣu ni ti niŋ binshɛɣu maa, naanzu so daa neei ti na. Nyini n yɛl a mi a yɛn yɛli yɛltɔɣa nyin yɛlimi yɛltɔɣa shɛŋa a ni nya. So daa nyɛ ti m-bɔŋɔ. Ka first time m-bala ka second time m-bala ka third time m-bala. Hal o zaŋla foto ti ni daa niŋdi maa ka o ŋmahi ti n-zaŋ li wuhi ma. Naawuni so bilim bilim bɛ a suhuri ni nɛma n-daa pun yɛl a mi ti ni daa tum lala tuma maa ka kuna wula ka n daa niŋ? N daa yaa chɛ ka a suhu ʒiya, di chɛ ka a suhu sɔhira so bee n-nya ti. Ti ni daa tum tuun shɛli maa ka pa n Duuma Naawuni min o sɔhibe nima, naɣila nimaani yɔɣisi. Naawuni mi ku she na ni o ti kɔhi ti gili. Ka ŋun lee yɛn tooi nya ti hal hal ti tooi zaŋ fotonim na ti wuhi? Mani n-yɛn nya ya. Mani yɔɣisi na. Binshɛɣu n-ku tooi niŋ mɔɣu maa ni ka sɔɣi ma. Yi daa niŋdimi maa ka tɛhi ni so bi nya. Man daa pun yɛla, Ya yi niŋdi binshɛɣukam maa, n nini bansi ni a bi yɛli a ma ni n zaŋ shɛhira ŋɔ. Ŋahiba, dim suɣilo. Di nyɛla laɣiri ka a bɔra, n yɛli ma, m bɔrila laɣiri bee m bɔrila sɔŋsim ka n ti a ka a chaŋ. Eeh! Amaa di gabi ti suhu. Di zaŋ ti suhu n-gabi kaman chim m-buŋgula, a wumya boo? Di nahim n hankali. A ni bɔri binshɛɣu nyin yɛli ma, ka chɛ a ni yɛli ni nyin mɔɣu maa ni n-naai maa, ka n gba mi bɔri ni n yɛl a yaa, yaa n yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di bi niŋ yɛlimaŋli. M ma ba, o zaŋli deei laɣ kara pam n sani. O yi kuli kana nti request laɣ kara maa ka n ti o ka yo yo delete mi lala pictures maa ka o yɛli ni o ni delete li. Di ko m-beni mi ka o ti lahi kana n-ti lahi zaŋli wuhi ma. Buta m-bala ka o ni niŋ ma laa maa. Di zuɣu ma binshɛɣushɛɣu ti ni niŋ ka di zuɣu ka n kana ni n-ti yɛli a maa ka o lahi doli mi na maa m bi mi ni o gba o puɣisiri ma mi. Naawuni, a ku tooi zaŋ ma n-niŋ saakaawa, a wumya boo? Man ŋun ʒiya ŋɔ, man yaɣi saakaawa niŋbu. A ku tooi chaŋ ti suui so zuɣu ka zaŋ n zuɣu tam ni a deei laɣ kara di. Ŋuni n-nyɛ bia ka a nahi a ŋmar o ʒiri nti a mi deemi zani tarigi maa yiɣisi yi duu ŋɔ ni. N yi duu ŋɔ ni, a mini a bia maa yi nya ya. Insi. Ka a lee ku yaai yiŋ ŋɔ? Kɔŋ bihi yi ku tooi chaŋ ti bo m-bo tuma tum n-nyɛ laɣ kara. Yi zaŋla niriba zuɣuri n-ŋmɛri taba. N-zaŋ niriba zuɣuri ŋmɛri taba. Ŋun ka a yɛn varisi. Na foto. Da a to de a yɛ foto. Ka a mini a bia maa m-bala. A ni yuli maa so zuɣu n-tamya maa bee a zuɣu? Naa ba zaŋ ka n yɛra di solo ʒinima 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 ku ʒinima. Di zaŋ su dim solo di zaŋ su ka dim solo yihi yihi yihi. Na ku yɛlima yɛlimi ka n wumda. Lala foto ŋɔ maa ni dim solo ala ka a bɔra n yɛlima a ni bɔri binshɛɣu ka n niŋ taai ka a kuli zaŋ kpɛŋ kuli nyahi li zaa ka chɛ ka n kuli lihi m-baŋ shɛhira kaman di shiri lan kani ka a naɣi yi tinsuɣu di mi laa saha m-bala. O naai ka a zaŋ li mi wuhi o yidana? A yi lan yɛli. Di chɛla biɛla. O di niŋ lala n suhir a mi tinsuɣu. Ni n zaŋ wuhi o yidana. Lirimi ti daashili biɛɣu ni chiyaama ka Naawuni gba sa liri a daashili. Zom Naawuni yɛlimi a ni bɔri binshɛɣu ku yɛlimi yɛlimi. Maa ni lirimi yi daashili, to yinim dee yi liri yi maŋmaŋ daashili, n gba ni liri yi daashili. Amaa yi zaɣisi yi daashili liribu, n ka ni yɛn niŋ shɛm, man ni sɔŋ ya. Dama yi maŋmaŋ mi ni nyɛvili yihibu di bi viɛla. Dinzuɣu ti ni ku yɛn niŋdi shɛm, maa ni liri yi daashili, n dee yi tooi tuma 30 billion. A ni boli laɣ shɛli maa, man yiɣisina m-bilim na n-ku pili lumi daa dibu hal ti ʒiɛm man na bi kali laɣiri paai ni. A yuli booni bɔ? Man di pun yɛra, Yɔɣisi naa n-nyɛ ma, amaa a bɔri ni o kum nyaɣisi a tooi bɔri ma dead man ninsal kpɛma. Kul Naawuni, som Naawuni, ti yɛn niŋdi shɛm maa, eh, tim suhuri, hal ni yi kpuɣi yili ŋɔ kɔhi, ka ku tooi paai lala laɣiri maa, sɔŋ ma, eh, tim suhuri, sɔŋ ma, n di kpee nya a tizo paɣa m-bala, tim suhuri, sɔŋ, sɔŋmi m mini m bia maa, ka Naawuni sa sɔŋ a gba, a maa galisiya pam, a maa galisiya pam. N niriba yɛn bɔri ni bini ŋɔ maa di be a foon maa ni. N bo ni a nyahi li. Di suhuri ni ʒi saha shɛli ŋɔ n tɛha na shɛli n kuli be duu miliɔn 40 n-kuli beni zani. Man naa na kpuɣi li ti a ka a kuli nyahi li ka a leei ti ma saha ka m bahi m-bo n-ti a amaa ka a ni boli laɣ shɛli maa. A ni boli laɣ shɛli ŋɔ A ni a boli laɣ shɛli maa, di ku tooi nya hal picha zaɣ yini. Picha maa mi siɣimsiɣim dibaanahi n-nyɛ li. Dinzuɣu yaa, man ni sɔŋ a, baŋ maa ni niŋ shɛm ka di duna, amaa a ni na boli shɛli maa picha zaɣ yini di ku tooi nya li. Man gba ni lan kala ni yɛn gbaai shɛm. Di zuɣu ka n kana kpe maa. Laɣ shɛli Naaba, kam yaha. Zom Naawuni. A ni boli laɣ shɛli ŋɔ maa, Naawuni n ku tooi nya li, n ku ŋmaai ʒili. N ku nya n nya li shɛm. Di zuɣu chaɣ n kpahi miliɔn 40 maa ti a. Eeh. A ya miliɔn 40 maa, di ku tooi niŋ shɛli, amaa ni sɔŋ a. M mi ni yɛn sɔŋ a shɛm maa, order or cut cut. On that night. Order or cut cut on that night. N baŋ a ni yɛ shɛm maa, a ku kahigi ma tom Naawuni. A bia ŋɔ ŋɔ yɛn pun naai ŋun yɛtɔɣa ni deei miliɔn 40 maa ka lee daar a. Pɔi nyini, a zaŋla a maŋ ti o. M ma ka wula ka n niŋ? O ku deei laɣ kara maa shee n-zaŋ maŋ to ni ka pala o n-yɛli n yi dini. Oi, ŋahiba, ka a ni tooi laɣim niriba ni o bia? Ŋun bi lan paɣira. Hal ni o yaaŋa ka o a yaaŋa yi di pahi. Ŋahiba, som Naawuni. Man ŋɔ ŋuna ka sɔŋsim bala. A ni kalinla m puli maa ka n ʒili kpe ya. Din maneji ku zaŋ maa suhu ti Naawuni ka chɛ ka di kum ka yɛtɔɣ shɛli n-yɛli. Oi, n Duuma Naawuni, ŋahiba, Tim suɣilo eeh som som yaa rasulillahi ku chaŋ ka miliɔn 40 maa taaya ka di lee samli n-doli ma eeh zuŋɔ dali ka a labina ni lan pahi miliɔn 40. Man liri a daashili, a mini a bia maa zaa, man liri yi daashili, yinim zaɣisi yi maŋ daashili liribu. Yihimi bini maa, ku yihimi li, ku diliti mi. Pɔi ka bini ŋɔ ti yɛn diliti, shee n-deei liɣiri maa ka to a ka yi. A ni o sakoro. A ku yɛn ʒila kpe ŋɔ n-gbilisiri tibili ka n tɔri a ma yɛtɔɣ shɛli ka di ni. To a nya yɛtɔɣa maa ni chaŋ shɛm hal ni ti naai. Kaman sɔŋya ka nyɛ zaɣisi ni a ku sɔŋ ŋɔ. N yiɣisi kpe ŋɔ. Ni chaŋ ti ŋmɛli wuhi a yidana. Your station kam n nyɛli. Tam. Ma ni ku ʒiya saha shɛli ŋɔ, man pun sala tanti ka ʒiya ŋɔ. Asaana. Amaa ni o saɣiya, din miri na amaa a tooi ku ʒiya ka wumda. A ni ŋɔri o? Kpɛma maa kom daa bela maa. O tan kani o. N nyama. Oh. Naawuni zuɣu a ni kana a na ku kana maa hal ni zuɣu m bi tɛhi ni m mali mali shɛli din ni tooi tɛhi tɛha ni ku ʒini n-tɛhi hal tuma ni a ku lan tooi nya ma ka n chaŋ tuma ni. Naawuni zuɣu. Hmm. Di bi niŋ ma saani. N ku mi ni din be a shɛm maa, a ku lan tooi tɛhi. Ka a ni kana ŋɔ maa,